Kuku Kemal ağa. Turun. O, 1932 senesi Qırımda doğuldı. Milliy arekette 1956 senesinden berli çalışıp keldi, em de milliy arekette qatnaşqanı içün bir kere qapishanege tüşti. Seit Memetov Seitveli ağa, 1932 senesi doğuldı, milliy arekette 1958 senesinden berli qatnaşa. Voyennıy Murat ağa, 1939 senesi doğuldı, 1959 senesinden berli milliy arekette qatnaştı ve bir kere qapishanege tüşti. Abdullayev Remzi ağa, 1936 senesi Qırımda doğuldı, 1960 senesinden berli milliy arekette qatnaşıp, bir kere qapishanege tüşti. Kasayev Dlâver ağa, 1933 senesi Qırımda doğuldı, milliy arekette 1957 senesinden berli qatnaşıp keldi. Mustafayev Ümer ağa, 1936 senesi Qırımda doğuldı, milliy arekette 1967 senesinden berli qatnaştı ve bir kere qapishanege tüşti. Murahas Nurfet ağa, 1940 senesi Qırımda doğuldı, 1962 senesinden berli milliy arekette qatnaşıp, eki kere qapishanege tüşti milliy arekette qatnaşqanı içün. Ümerov Eskender ağa, 1939 senesi Qırımda doğuldı, milliy arekette 1959 senesinden berli qatnaşıp, dört kere qapishanege tüşti. Eminov Ruslan ağa, 1939 senesi doğuldı Qırımda, 1958 senesinden berli bir milliy arekette qatnaşıp, bir kere qapishanege tüşti. Ametov Enver ağa, 1940 senesi Qırımda doğuldı, milliy arekette 1966 senesinden berli qatnaşıp, üç kere qapishanege tüşti. Hayredinov Nariman ağa, 1937 senesi doğuldı, 1962 senesinden berli milliy arekette qatnaştı. Qaraqçiyev Şevket ağa, 1940 senesi Qırımda doğuldı, 1962 senesinden berli milliy arekette qatnaştı. Şerfedinov Rustem ağa, 1932 senesi Qırımda doğuldı. Milliy arekette 1967 senesinden berli qatnaştı. Çabanov Enver ağa, 1938 senesi doğuldı. Milliy arekette 1962 senesinden berli qatnaştı. Keşfetdinov Ablâziz ağa, 1935 senesi doğuldı Qırımda. 1957 senesinden berli milliy arekette iştirak etti. Zıralov Robespyer ağa, 1934 senesi Qırımda doğuldı. 1965 senesinden berli milliy arekette iştirak etti. Abkerimov Server ağa, 1932 senesi Qırımda doğuldı. 1958 senesinden berli milliy arekette iştirak etti. Petlâyev Mamet ağa, 1944 senesi Qırımda doğuldı. 1967 senesinden berli milliy arekette iş alıp bardı. Şabanov Eldar ağa, 1940 senesi doğuldı Qırımda. 1963 senesinden berli milliy arekette iş alıp barıp, üç kere qapishanege qapaldı. Cepparov Talât ağa, 1941 senesi doğuldı, 1964 senesinden berli milliy arekette qatnaştı. Ablâzizov Midat ağa, 1946 senesi doğuldı. 1966 senesinden berli milliy arekette qatnaşıp, bir kere qapshanege oturtıldı. Dağcı Timur ağa, 1932 senesi doğuldı, 1964 senesinden berli milliy arekette qatnaştı. Em de bir kere qapshanede oturıp çıqtı. Cemilev Refat ağa, 1939 senesi Qırımda doğuldı. 1964 senesinden berli milliy areketke qatnaştı. Qurtosmanov İbraim ağa, 1941 senesi Qırımda doğuldı. 1964 senesinden berli milliy areketke qatnaştı. Ablâzizov Reşat ağa, 1943 senesi Qırımda doğuldı, 1982 senesinden berli milliy areketke qatnaşıp, bir kere qapshanede oturıp çıqtı. Seytumerov Refail, 1930 senesi Qırımda doğuldı, 1966 senesinden beri milliy areketke qatnaştı. Şabanova Zera apte, 1944 senesi doğuldı, em 1966 senesinden berli milliy areketke qatnaşıp, bir kere qapshanede oturıp çıqtı. Mamutov Seydamet ağa, 1944 senesi doğuldı, milliy arekette 1974 senesinden berli çalışıp keldi. Mamutov Osman ağa, 1935 senesi Qırımda doğuldı, 1961 senesinden berli milliy arekette çalışıp kelip, eki kere qapshanede oturıp çıqtı. Osmanov Reşat ağa, 1929 senesi Qırımda doğuldı. 1956 senesinden berli milliy arekette iş alıp bardı. Mamutov Muidinov Enver ağa, 1938 senesi Qırımda doğuldı, 1968 senesinden berli milliy arekette iş alıp bardı. Çelebiyev Celâl ağa, 1933 senesi Qırımda doğuldı, 1955 yıldan berli milliy arekette çalışıp, beş kere qapshanege tüşip qapalıp çıqtı. Hayretdinov Enver ağa, 1937 senesi doğuldı, 1962 senesinden berli milliy arekette çalışıp keldi. Bayev Gamer ağa, 1938 senesi doğuldı, 1956 senesinden berli milliy arekette çalışıp kelip, eki kere qapshanege tüşti. Çoq sağ oluñ. Sağ oluñ, veteranlar! Alla sizge çoq sağlıq bersin! Мы благодарим наших ветеранов за их стойкость и мужество. Мы благодарим их за пример истинного патриотизма и любви к своей родине. Мы благодарим их за образец стойкости и мужества, который они подают всем нам, и на которых мы должны равняться в наших будущих делах. Спасибо вам, наши ветераны. Поблагодарим их. Çoq sağ oluñ. Sağ oluñ, veteranlar! Alla sizge çoq sağlıq bersin!